Tsis ntev tag los lawm no, muaj ib niam txiv noog nyob rau ntawm ib thaj hav zoov tsis loj tsis me. Thaj hav zoov ntawd kuj yuav luag txaus nkawm niam txiv noog no ya mus ya los. Muaj ib hnub tus poj txawm nteg tau ib lub qe tso tseg, tsaus ntuj zus ces tus poj yuav los puag lub qe pw. Kaj ntug zus ces tus lau yuav mus nrhiav noj. Txawm thaj hav zoov tsis tshua loj los nkawd maj mam ua tib zoo puag nkawd lub qe txog hnub uas daug tau tus me nyuam tawm los. Txhua txhua hnub thaum sawv ntxov, tus me nyuam yuav xyaum ntxuaj tis sawv nraim ntawm lub ncauj ze, tos ntsoov leej niam leej txiv kwv kab coj los tso tseg rau hauv nws lub qhov ncauj. Tiam sis thaj hav zoov ntawd kuj tsis tshua loj thiab kuj ho tsis tshua me. Noog liaj noog luv los kuj coob. Muaj ib hnub tus poj txawm raug noog liaj coj mus ua zaub. Muaj ib hmos tus lau txawm raug noog luv coj mus ua hmo. Tus me nyuam suav caij suav nyoog tos ntsoov leej niam leej txiv yuav rov los. Tiam sis ib hnub dhau ib hnub lawm zuj zus, tus me nyuam thiaj li ya mus poob zoo ua noog twm zeej nyob rau ntawm ib thaj hav zoov. Tus me noog no thiaj li muaj lub npe hu hais tias noog twm zeej. Nyob nyob muaj ib hnub tus me noog twm zeej no thiaj li ya ncig xyuas lub ntiaj teb no saib puas pom nws niam nws txiv nyob qhov twg. Tus me noog twm zeej no thiaj li ya mus pom ib tsob ntoo tawg paj tau zoo nkauj heev nyob rau ntawm ib thaj chaw. Tsob ntoo no hlav nplooj ntsuab xiab nyob nrog nraim cov paj, cov ceg daus lawv nyob nrog nraim cov kav, saib zoo nkaus li thaj hav zoov ntawd zoo nkauj heev li tsis sub, thiaj li ua rau tus me noog twm zeej no muaj lub suab quaj tau zoo mloog thiab kho siab zim xwb. Txhua txhua hnub txhua txhua hmo, tus me noog twm zeej no yuav los pw zov tsob paj. Txhua txhua hmo txhua txhua hnub, tus me noog twm zeej no yuav ya ncig saib tsob paj no zoo yam nkaus li ntoo nyiaj ntoo kub. Muaj ib hnub tus me noog twm zeej no txawm ya rov mus saib lub zes uas nws niam nws txiv tau daug nws tso tseg. Nws ya mus tsis muaj pes tsawg hnub, nws nco tsob paj no heev li. Nws txhawj thiab hlub tshua txog tsob paj no heev li, nws thiaj li tau tig ntiag ya rov qab mus zov tsob paj no dua. Tiam sis hmoov tsis muaj, thaum nws ya rov mus txog, ua cas tsob ntoo nplooj zeeg tag paj zeeg dua. Me noog twm zeej pom paj zeeg tshaws nplooj ris sua. Me noog twm zeej lub kua muag ntws si, tseg ncua lub suab quaj tsis muaj kiag. Txij hnub ntawd los me noog twm zeej thiaj li ua ib siab ya mus nyob xyaw quav tauj quav nqeeb. Me noog twm zeej thiaj li rais mus ua cev plaub txheeb nyob xyaw hav nroj hav tsuag, ua neej nyob nrog lub kua muag tam txoj kev tu siab tsis muaj hnub yuav rov tau ntsib dua. Me noog twm zeej tseg ncua lub suab quaj kho siab zim nyob nrog nraim lub ntsej muag mluas mlob. Txawm tsis muaj caj hmab ceg ntoo dhia los lam ua ib siab mus nyob xyaw hav tauj hav nqeeb es tsis txhob xav txog tsob paj uas tawg tau zoo nkauj ntawd lawm os.